Daytoy tigunguna. Naragsak ti agasawa no naurnos ti pamilyada. Aglalo no namatidan ken ni Jesus anamarswa. Anyan nga imbagnan no kararwati na isagana. Panagserbi tinamarswa kang runaan ipaay na. Ni Jesus kinana laglagi tentay bilin na. Umuna mamati ka agpakawan ka kenkwana. May kadwa agserbi ka nga agtulog bilbilin na. Panagbiag mon na isagana tibiyag nga awan ingana. Anyan nga imbagnan no kararwati na isagana. Malak amon tutungguna nga agkapu iti na marswa. Isu nga agserbi ka nga agtulnog bilbilin